Ang Ginoo maadaha iyo. Pagbasa tigang santos nga Ebanghelyo, sumalakan San Juan. Binalik Jesus ngadto hatabuk han lanaw han Galilea, ulanaw han Tiberias. Nagsunod ha iya in kadam-an nga mga tawo, kay hingkit-an nira aniya mga milagro hin panambal han mga magsakit. Sinagka Jesus hin pungtod ngan liningkod upod aniya mga tinun-an. Hirani na an piyesta han paglabay han mga Hodeo. Han pagtan-aw ni Jesus, hingkit aniya in kadam-an nga mga tawo nga tipakada ha iya. Sanglit nagpakiana hiya kan Felipe. Hain man kita pakakapalit hinigo nga ipapakaon hiningatanan nga mga tawo. Ginsiring ininiya hin pagsari kan Felipe, hatinuod maaram hiya nga daan kun ano aniya bubuhaten. Binaton ni Felipe, bisan talaguti la ani panhatag hakada usa, magkikinhanglan gud ini nga tanan hinkapin hinkanan duha kagatos kabug-os nga salapi nga tinapay. Tagsiring hi Andres nga bugto ni Simon Pedro nga usahan iya mga tinun-an. Mayada dinhi lalakihay nga may 5 kabug-os nga sibada nga tinapay nganhin duha nga isda. Kundi ano man la ini para hinsugad kadamo nga mga tawo. Nagsiring Jesus sa ira, papalingkuraan mga tawo, banwaon adto nga dapit. Sanglit nagkalingkod ang tanan nga mga tawo nga maabot hinhirani 5 kayukot an kalalakinan. Gingkuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa Dios nga nigindurot ini ngadtohan mga tawo nga nagkakalingkod didto. Ano man ang ginbuhat niya han duha nga isda, nga natagan ang tanan tubtub han ira karuyag. Han busog na hira nga tanan, ginsiring niya aniya tinun-an. Pero kaniyo an mga nanisalin, basi waray makarag. Sanglit gintirok nira anya tanan, nga napuno nira in 12 nga basket han mga nanisalin tikang 5 kabug-os nga tinapay nga pinangaon han mga tawo. Nagsiring ang mga tawo didto nga nagpakakita hini nga ginbuhat ni Jesus. Amo na gud ini an manaragna nga mapakanhi nga kalibutan. Nakasabot ti Jesus nga tidaraop na hirahin pagkuha ha iya ngan pipiriton hiya basi himuon hiya nga hadi nira. Sanglit kinadto na liwat hiya nga naguusaan la hakapungturan. Mga kabugtuan ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.